¿Sabes cuánto tiempo vive una mariposa? La vida de una mariposa es muy corta. La mayoría de las especies sobreviven solo 1 a 2 semanas, tiempo suficiente para alimentarse, polinizar flores y asegurar la continuación de la especie. Pero existe una excepción, la mariposa monarca. Puede vivir hasta 9 meses, recorriendo miles de kilómetros en su increíble migración. Una vida rara y extraordinaria entre las mariposas.